to know fulfilling Fata si mayesu hanga sai ufi mai sweep over my soul, sweep over my soul, sweet spirit, sweep over my soul. My rest is complete when I sit at Jesus' feet. Sweet spirit, sweep over my soul. Sweep over my soul. Sweep over my soul. Sweet spirit, sweep over my soul. My rest is complete when I sit at Jesus' feet. Sweet spirit, sweep over my soul. Ufi, ufi, loanganga. Ufi, ufi, loanganga. Anganga sai.
Olla quel sia vai. Sembra un uomo. Chào ơi lô vào, ai đi đâu chú cái chào ơi lô vào pháp bờ mình yêu ai là lùng gì mà nó ta sẽ đúng một cái số để kinh một anh để lâu hoàn qua wow, bien, elle va être c'est eu vou levar com ela junto também. Não foi uma, não foi nada, foi. Eu lembro um pouco, foi pertíssimo assim só. E aí, eu já caí no passo. Eu já fui eu por uma boa e só. Acabou bem a boa. O check-up é fluido. Ou a hora bonita não leva ele pequeno não. Ele já é caiado. E a mulher e a auxília mais agora é bonita. Eu. Nakakala kung akala yung umuli lang umaya pawali yaw niya wakafa mamaya ingay mo ipawal ni kalas obe pagpapagasiyan mo yung kiling ori na ako yung school nga masilo mo kuwat sa rin yung laging so ori sa parang mo pa ay pwede ka niya oh. Ay, ako nila sumali. Kaya sabi wala foi ngato. Ela makufa, mi makuwi. Ya, makuki. Kapo eu ko foi banias, mas falou. Ele pode kapo vai kasi
Utaofima
pati via le tua releita out. Ya o te wina ya mata no fia ding sa. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tatu baba ai foi le upole tua te tono tu mamau Yesu va. Yeah. E ngau mau le lei mea foi le au le lei mea. Ele ngas. Ma pena tau mea fa ngau le tua. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Ya, mire, hay somebody hallelujah. Amen. Well, let's get ready to enjoy the presence of God. It's all about the presence of God. Mafua mane mea, mafua nei mafutanga tātou te lia masani ai. Ono por kalame mapule whaito tasia le tua. Amen. So ia te ia ona mi inga le nei lava tai au. Au poto ai le whanau le tua. Amen. It doesn't matter o le ale ka le siete iai. Au ta poto le nei tai au. Oe ma o le whanau le tua. Amen. We are one in Christ. Let's get ready to enjoy our celebration. Hallelujah. Thank you, Jesus. Waso ona oli oli. Waso hallelujah.
mafansia. Hallelujah. Fawawina mafatawina oi. Mono viinga lo mato watu. Hallelujah. We praise your name, Jesus. We glorify your name, Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. It's all about you, oh God. Let your only name be glorified. Only your name be glorified, Father God. Thank you for loving us. Thank you for saving us. Thank you for this beautiful home we have. Father, tell it for my moyola. O mato mawaina ona oilo mato watua. Yate oilo lava vinga ile nei lava taya. Nei se yo ile fava bau. Fava bau lava ala langa fana wale tua. Ala langa fana wale tua. Amen. Bayana sanu atu fai awana po wa o le kia ko ngero pakpaki. Fa vanua le yaso e tasi te pati. Da fai e te le pati. Amen. We are serving our God. O le atu ai paki e la au. O fa maoki o la aua. Amen. Fa maoki o me ma fai e le tua. O te leo le pale ali ila o pale ali ka ua. Amen. Ele kai a fai a ngala e oso. Ele kai a fale como mai masinga na pepinga ko fai a wati. Patele o pale ila wa ngala ka o pale ali. Amen. O ma foi lota ma futa nei aso. O mo le pule fai to tasi. O le na fai le langi, fai le lalola. Ma me au malavala ia. Amen. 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 That's a celebration. Ela ka kousu mele pese foi le ole asole nei na fire. Amen. Are you ready? Enjoy. Let's go. Oh, that's the day na Amen. Thank you so much, God. Hallelujah. Yeah. Ona e ala mai le mamalu le tu le nei tai.
tama male whāloalo I tau wai. E whāwhero I atoi paia silasi. O le tātou a whia nei, tū la le tai au. O ka ko usu whākasi ka mai ki a unga sore a. Ile sua I o le, pa I o le au whenga luenga ne tua. Ia, whāwhaitele le, whainga luenga, whāwhaitele le alofa I le tua, whāwhaile. Ngā ruina o le mālo le tua. Tātou o mai aso whaapia, o aso whaapia I whaalongo ngā au nā le tua. Se pei o aso wale ke whaalongo pise kaui le mea. Amen. Ke whaalongo kolo kaui le mea lea. Langol mafuanga leo ro soifua. Amen. E le se me ke ale lang, nei ma se mea. Pate ke mwhainga e alma ave ni stamaka lang. Amen. E ala le soifua e soifua ilo soifua o iei ngei. Amen. Au whaiaku ngei le ngō Ausiatoni. Ngai kangola ia ka o mai la ia o se mea ngai ke mai ka wai atoni. Io ngā mea umalanga le la a toni. Le koe vai atoni. Au mea umanga ngai vai a whapea o toni e loto mawalaro. Ia e le alo mea ngai mofoa. A whapea fui o toni e alofa. E le alo ma toni mea ngai alo ai ku. Amen. Rongo winga wa. O mea ngā ka ua e ale. Ala la whakika ilan mea ngā. Le la whea ku ia toni. Le ngō o le suafore. O le tia kono. Ia ngai wala au mea le wala au mea o ian mea ngai keilua le ua unane tua. Amen. Manga ia. Ia o Ausialemanaia Togiola Sefo. Ia wala au mai pole se meo e ngofo mau e le au nane tua. Ia. Ata. Alofa. Lofa to ese. Mawalalo loto. Waka lea. Usala o le ngol mele o le legacy. Uso kamai e adu. Ai kia I mai mo kako. Amen. Usala a whapea leke whalongo ko le sioki se meo mea ia iawe. O le kai haurani. Ka moe aben mea. Amen. Leang sau ngoi wala au na ne tua na po. Amen. Nanga o mea ka penga I ka ua se le whamela o ngā rea kua. O ke sa saru si ki anga rangai pulera. A sa saru mo bua kemili. Usa leke kango e ave ka manga. Ka penga I keimira rea. Langa oka se maa ngai a mole anu. Peilau mori maui anga pohosore. O whaiaku whaiwhi au anga poingo mai asaunga. E le koe mga o mea se kero I me whaia ngei. Nang ke ua, le koe mga o mea se siri mai kango ke o mangongi lima le mea. Le kau ke iloa le akola au o le atua. E le kango I lima ngā le ua. Amen. Nang ke ua umai mea iloa iukulanga lima mangua whai o fingerprint. O mea ngā rufa o ngā reimini. E pa ila le mea, ia ngai loa rai o e o ngai mea. Al mea ngale mga o mea le atua ua au. Mga o mea lo ua ngā lo malosi e keu I mea le atua. Amen. E sisi mea kasi ke ua misi. Ke le whaarongo kua au whai misi si o le koa. O le koa. Amen. Pela alu e la umuri mau pasta. Le se umanga le famua mon maua so wa finge su ala ka mo rap le mamon ma pe on la so nganga ko pasta famua more ka le sia ke wa mau me wa la nga lo reality ya le ia so original al mele la kukura fa kali pole al foring ala original ala ko policia ko le mela ngore ma ya ngako so le la ka se fia
Wa se fulu kwa ka ke se fulu. Ai, sulu sauia o iso wa fingi. Sauia o iso wa fingi fa ka mul mau. Na ke le la mul mau. La foi e va foi malu fa anga ole. Matou matua tai tai sa molo o bala au mai. La nga sa fia su mai kai ka. Ai mo ko fio. Na nga ile vanga malanga. Ia fa ko fa se lo malo longa. Ia le wa su mai foi le fe nga mai Australia. Ia la va ma u fa masui. So ngi au e pasta. Ia mane maru le fenga buena. A tu fatasi o au ta tu fa filo ile. Mana mea. La wonga le tua. Let's go. Ia, whaatalo whāture ne tai au, ia lupa io so tatou ainga. Le ngata i lea, ia o sui sunga i whawhea ngai ngam. Ma o lato whale tua, ia e mai se mātua whale anganga. O lo mā au nai ne. E re umisa o mori mau pe ona saunoa tuta mā whale anganga le ni tai au. O ngai mangu le kai. Ke longi meanga ponga fia mori mau e so kōrua. Nā re la whapupu aku ni kai au. Ia o au o sur. Kasi ko alua ia le ka oko me so ko alua ia mal mafanga ko ko. Si o ko alua fa i poi foi lea. Maha ngofo makongi le lua fesu wongo sa ia pa ia mai le ngi. Asonga bala awa ia le tua pena wha amana wa ina ia le tua na ngalu e. Inga ua ki kongi la so. Wabe au la soko. Ale sa moa ia le sunga le toe ina. O soko anga i uma. E alua so kōru e whakau whangu vai le fiasa. Ora kei mea o ke kua i le whare lau ke whiri ua e lau ka wara ki sa walewa kukua kukongi i whafu. Ngā lo oa so mea whawhawhai mai riki. Ali konga vai ka whanga o solo ke mei whangu vai. Pea whakari se kau kōra o manga wako o manga wamai. Ngā e rula e ke whakau pe ka kōho mara ka whanga. Pa mai le ai, wawea ngolo o whia osa kua i whare o loo koe sa. Mai le ongo ngā luai kongi, whiku, walu, iwa se fulu kua ma koe wheloa i ma kongi whakau whanguai. Kua umisia ia le aso koa ngā i le whaasahungi e le luku le aso sa. E sao kongi le aso koa ngā whaku whenga i ai. Leo waka pungi uma ia whale o loa ma ngā o manunga le au wala whai mai le ai. Poloka i o lunga le moto o reha o sawe. Ai lea ko se 5 mingu ke la koe i le whale o loa le mei le maa whale. E pei o le aso le anga makua i o misia i aso ko loa le aso koanga. Koe la kuma le aso sa whasaungi le luku. E mua mako saungi malo whanga, whako a saungi, kongi la kua saungi, kongi umango fofo kawan. Ala ma ke whaia malo whanga, kōra whanga. Ngā o saule i whafole i sa pūlo wong morsila fia, o mako au loku e whaia pūlo wa tina. Ala wau sawa sa sa alo ulu, ala whai mai. Vai, e re se wharka whaole mereka ke oai, ala e whai mai lo pūlo. Tongi ola, koe o misia o le kama i kongo le ka whale. Ka lunga o whainga luenga i le i whaapea ngā mama i ka whangau. O ke kia ia le ma whangau se o ko o lua. Ko i ailo o se lau pasengi o ke le kai ngō popo le i lau whangau o ngō le i le kamaka. O ke ilo e malu i lau whangau. Ke mi mo foi o ke manga wa mai ai. Holo saua o koe mo ko saunga koe alo. Markala he se o kolu.
Alu le mo o e nga le so alu ma fa ma ko le ai as. So ma fa ka fa. O se fia nga sili ma se mita nga sili o e an so ko lua wo fa ola inga wo fa nga inga la nga luenga a o lo nga lue pe a ka fia nga umanga o le mamoli ma o la moli ma le ngi kaya o le me nga lo kimika mika o kere ku fe sili fo le me o lo ia so ko lua le ni la ngona i fo le file mo ma fa o le loko o ngalo ke lo la ya lu manguia se o ko lo amen awa ke popole ya ku mal ka fanga o kanga ba ayo lela o fa ko lo ya yesu no ku ki o ke fa ka mama fa kingal ba ai ngol ka fanga amen o misi ya o vinga madi pe onga moli ma winga ko ke la ngapo o le kanga ko se kanga ka finga ka ke minga mama fukai a le se nga finga ka pa ke sa fo ko lu foi la no ke le lo la va nga yo fai mai o ko yo sa ka finga ka le ke minga mama foi o so good o se ka ka fu ai ya ke pe yo ngai lo man ma ko finga lu e kala pa ke ra fai mai an sex mai an wa si moko o venga ke si moko ai wa esa o fele menga wa e o mai ai ma le kai minga lo so ko lo mo le ko ba ai ai sex fa pe wow ke le lo pe fa pe ga lo e e o e ko wal mama fkanga e ko wal ma wa ai no o se kanga kai lo fa mo wala e lo e kongi uma biso wiko ke e kon popular la ku fa e kon kala mali e ko makua ngo ko yo ka lo fa muki vale e ke me fa ya ko e kala ko Talvai ona le pupur ka ko kai mia o le moli mau le ke le meo ke fia moli mau ai au ke lo anga yo u paule se moli mau o ku mele li o ke moli mau so ko o le ngi kai au le sua fo Yesu amen ya toi fa tele so pachi o le manga ia i o pokala me Yesu. Kusole, o le whatonu ina o le wala au o le atu o le soifu o tangata. A o ia i le o la mani. A o la ngamari. E le aise sivi i ngai kakangi le li. I luma o le akua ngai lo soifu ai whakaungu o i pokala me. Amen. So, a o foi langa ko fui mea. So le e kafa o mai lea kua mea. Amen. O le moni mau foi le fine asu. Ua o foi ke me experience e sulu le upo le kua fa mai e amuia e fa no no. Wa fa ma fa. Amen. Ma ngai e or fa ma fa ngare ku. Ke va e pa ka va o ma mea. Ai si fa ma a fa pela ngai fa mo so ma fa skak. Ah. Como funinga ma kai ma ngai lo fa lo we fa. Ah. A o fa ma fa na le tua. Oka. Ole ia o nei mole mau ia o le au ona po le tama fa le nganga o toni masulu o le asolena malanga ile au ona le tu nga chapa ile tu le upu ia u le tai au
aso a koa la o meditate tai le fa mai le whaaringa mua whai pue wā fa mai o ole a le wha koe o meka yo lesi whaali umar kala fa mai o au e amakamea o au fui koe whai ua mea fa mai lola i or kalango maha wāluar ngā so mā whau ye fa mai e i ura mea au au e le i kusai uma mea ai ko maua ngo waluala ngā so mo ma whau i le kuelanga u ho lo le la fiafi ai le wha umala umon mau le la amaka o lai mo muli mai au wha angao o mātua taitai le sumala apostolo ia sui sa moa mataafa mana fletua ia ti resa mataafa mo le silafia foi tātou a fia mo i lantou le silafia ina le nei foi tu o le tino ke risolo mātou ngā rurue ai ia o le ngō le kalesi o le Faith by Hearing Ministry ia po o le tupur whātua le taurungolongo ina o le upu le atua o le ngoala na o le nei ato la au ia po le nei foi pito le tino le ua o le vaina eli le atua ia e feinu mai fo ia e wa tofie le atua e ta pena tu pelau ausia le lawa o lo taiteina la ele sunga le apostolo o le founder o le ministry ia la le Samoa ia o le patu foila le kalesia le Samoa ia o lo ia mato ni New Zealand sunga foi ele fai au ia pastor lofa mal fantua ia Florence ia o lo i Australia le si pitole io mengi o le kau fo fa vai o le punga vai o fatai inga o le punga vai e le founder le Assembly of God wa vai le aro mele war what give me ke le ka ka manguia e foi le founder o le Voice of Christ amen e kalesia ese ia kanga wala au le tuang mafua ile pungol vai amen yo ngilai ku yo smakama ai mafua mai o kala le tuang fai mai a u ingo lo loi kaleski o nai la lo fai fe au fatu tua tele ai a fe se tasio au ona le tua fa mai o le mai o lu le tua i e kapenga o bua mo lo tama fa mai o le e mawalunga o le fala au le tua le lunga lo tama ale ta penga i o lu e so swangi fa mai o le merla nga kafe mai le fau nga tamai tua le lunga lo kama okay ai ke la uma kalanga fa pupu o ngor kai feselia ko kama fa mai o mako ku ara ia o matama fa mai o kama ia sa fasio tia i o i papo miki il kala le si foi sa far pui o i Afrika i kala le fa kasi Mandela pe so o le melanga na ka fe ko ile amen ia le lawa ma foi ona ta bena ma o telefoi la ni si o tangata foi le ile nei vai ta o ngor si mako e kalesia e kumun mako ainga a fa longo la iskala iskaka mai o loko le ainga ia ngo fai kula e mako e kalesia ia ka ua ke ua fa le ko ngai ai ai fa bena ko kiri la mo le mangu ele lo foleli la ngol mele ko ke e ainga por ko mama le kari amen e ainga mele ko ke amen so la kala nga le fai ile ia ai mo le vingo le tua ia le wa mo le mawinga fo ngi kaya ta pena ino because of the word of God e ke le lo po le ko pa le transform amen la ke le farsa amen e lo farsa uma fidi wa inga iska male fa alo male fa mo la lo fo i fa ile ta ele o stangata ai o le mana o lo ile upu le atua e mafai ai le nga ka ko fa longo mo le mawanga po
e se ala makanga e se fai uma makanga foi ko on fui mau on ko mau ia lo ko le sa mo nga fui mau au ko ka lo ma fofo le ai ole original ka ko e le le ma man ko nga makanga kal mau ia ole ang sala yo pese me fa pipi ole me nga oso muri ai ole nga fau makanga kal mamalu ole tu amen so we ko fo ia la ni mamalu ole tu amen fa mai lango po kala mele tu mai le vau inga ia so o mai le ole tu amen so la ke le malo kan ia ko kiki a basta le fika we ngai ole kai ola nga le la ko so i mul mau kai ola nga inga so mo le ko nga pungo walu ala ma ai o le po le fia la fai me la ke fo au fa lon ko wa mama fa lo ko me o ko li lo o fa ku le ko okay a fa pe ye se mea e ke fia fa lo me lo ka sa mo mai plus for the sake o ka maka o ke le manga oe ele mala mau ka ngaka pe aku se me langa e ko fia lo ka le fai le ku so le upu foi o fa mai ale se fa ringa sa la le mu ia la fai aku fa pe ngai si ro lu ma ai ka se lo o fa lu ku lo wa file mu le lo ko ia o ka ko lo le va ko ai vili ma so fino su ile me wo ia ko ai file mu le lo ko aso a ko le sa wo me de ko le me fa mai o unga makale me o foi fa i ua me e umara me o we le uma longo winga a uma kule me ai ka ro pe ka vai langa o ia nga pule o ia o nga pule le fai amen ia o rakulo le ponga ma hola mo si ko lo ponga le lo ko lo me ku o nga lo ki fa ngo lo nga ko nga la wala pe ko sui me kala ta ma pe ke lo ko fangu lo le ri pe le ai pe la alua ai la ka ko le me ke fa lo ko le yo le ma fa lo ko ka pe nga fa ka le ia fa ko au fai lo so ko lo me le ku fa ko lo so ko lo me le ku ele foi makal ngo ma choice the same thing aku mai foi choice ma foi o ile nga ngole e la ka foi choice e ko fa manga ku ye le upu foi le tu ile isa ia fitua ne foi mai le o que ka maka o so ka ngole ku a vera nga o e se fe mai si me le la sa e o pula la nga ma le lo le ku e lo mai al fa va o ka o fa va sa le va ka o fa va o sei lo mai nei unga le makanga ka ko ia fa ka ka ia me sei sei kingo mai ku ka ku lo o le ku le amen so le o le melanga ko ngu ko le so nga le ia au ona le tua sunga te akona ia so o male ai ausia sani ia perfetta ia Jeremiah ainga atoma o raku ala ia me se fatua po le fine asu ora le spini po le ole e o lokunga e o la fa kali mengi da inga po smakwa inga po lan mela alokunga fa fi maria ko o file de le ngamal ma fa suya ko ala ia mal mako fi afinga uma e no mako vivi ide ko wa fa fi kai makalia le po kala mele ko amen ia o mena ke mingi o fa kulola ia o le side mega kilo ai vai la de aso sia grace o le boy kava uma mea amen ele ai se me king ai se langol anga po foi how was it awesome seki ya so le o le leila nga me le tu al maua ma ftanga le una le tu ia pe ona saunole sunga to ina na po e nga vili ko ia o le swinga langa numera fa mai se o valau atu ia e so tama langa o la mo mela le o le va fa mai a sulu
E ma su ke vili aku ya o bakula o mela ke o se mi ke mga o ya ke le ke le fa ko ya fa ka ya san fa ka ya mai langa ke lo ko mga o fa ngalo ke fong kuai mga vili mai ya wo ya ke le mga o fa so le vi ya le ni san al malanga la to ina malanga mo sa mo kwa sui ku so bo toni o le sui to ina malanga la to ina ia ai se e lo la to i sui ko inga se va to ina o ke ia le vanga fai ai vala au me ko ma ro ni sia so mai se o vala au ku ia so ko ma se fa mol mol ku ma o la o se ya ni ko fi ma o le lo e ka ka po le aso fa le ko o fa ye ya pa pe yo mo fa ngolong mo fa ka kalia la sa u wale o le Grace foi pole le alo fole tu ya ma i ma tanga ka foi e kanso e ma ke refi di semen ma ke refi di pole as fa fi ka uri le ma fa ngolong le nga ngole ku ala nga ke o fa ma ka ka yo fa ya ko le fa ka ka la ka ko mo ka amen eu que fa nga fa ala toni e ka o me ya ko fa yo ka anga o ko wa le ale umma fa ku ya san sorry oka so ko se ke lo me nga e sa o ya ri e nga pa mai be ari vai far pui sa o le mai kel ave nga o kala ngai we ka ua la ke ua ko fios ka makaya nga pai le nga make thing nga lo ai lo ko fio le ku e ringa o me le ku ya malesi mea san so dia nga we se vai ro kai kai e asa se e ku fenka ye la ngonga le fenka la se e ro kai kai yo lo ngonga e ka ka ko ave o ma fe so angi ro kai kai ele i ma ku mai se fa kai ke le la fatama ne o ma fo fa kai la fo ma fa o ma fo nga me le la ko ja ku ya vi ya le ni san fa le sulu fa le ka maki am fa le fa la o le tu ya fi ro ko mo fa le o nga le tu o ko se o le be o tu ko o lo o karida so le pise me uri america ale que se da ko le akal e so o fe au so le nga o le ku mama yo ka ke vai ama sikai ka ke wa ku fo skide ko inga fa kari me ka ka lu bole fa paulo ngolo ai a peso sia pe ya ka skide to ani au le yo poko ka fa inga skide ya pe o me uri america o kari ya le ka como me la fa ko fa ka ngala richi no fa mai o le ka fa pe ulo vale ai le ko sa wa ya le ka ko lo sa o le ri le ai oi go fo I vale ya vi le tua o se kangaka e ngal fia uma le fa mankunga o ma loku o toni mo ma fa ka fa o ye mo awa oi mi ngoi lo matoni ke le fa aso o ye mo falsa ya o ye foi mu mai mal se ngatia kon ai foi se tu no orto ina ya in chacha kama ro e le fale to o se au ona e fa maria loko tali mana ke le fo kaimia e foi le sia so mo kufa mai si vai o ko ya wa ko le maria ton ai mai le best so le ko inga ka valuable kom ka kele o sole o le upunga sa ngoile tu ya ma wa le am tanga lu o le isa ye fa fit amin fa tolu au le so no ngala le tanga le tu e tanga ta ye tu ton wol bala valuable people o le wing o le valuable o kanga ka e wi mai mea o me fe o ke iska ai fe o la pe ya ka
O le kaimi mua nga ulo koe toni ko ngol farsa e vai ia so. E ula vale va. La pulo fi ula vale mai toni. Ya la o ki kilo ko fori ngale ulo le. Amen. Ke lo le ia o na le tua. E fa mongi la kala le. Le la o na le tua. E le manga o mele ko ska ka pala. Me nga fia ula vale se pamwe. Le yo le ia o le kuanga ke feisai. Amen. E ke le fo is fa fikauti. Ai sea, na ke fia pa e ko kongo le au le ko kongo langa e fake le mele fafo. Le me mongi ale ko kongo raka. Se yo o anga va idi va ia kunga. O toni foi la. Makal mea, makal loku wa e kume i kua toni wha peo a uro kiki kilo. E peia ele ango mai toni a, whai ha kiu ki o toni. Le wa ingo loku, wa ingo kamaiki, e le sepul wa e toni kamaiki. So le, au ko ole alo wheo, ke wa e kunga sole, wha pe ngei me le kua toni. Kua isi yoa me a toni le loko le upu. Whawhikai e le le kua. Ke leo kaimi o whakui le tua, sau moe i o kangaka. E ringu, ke loa ke alofa kui kangaka ngai loa. E wha mona mole wha palasi mai loa alofa nga ke alofa. So kai mi ala, au ange e le sau ngoa langa lai o mai. O le silanga men confirm e le alua toni. I le maua kunga le ponga. O ka se mamau le mele, makoro kunga le mele makoe toni. Mamau ke di. O le mealang confirm e le alua toni. O le loko e whawhikai lea kua o ngore au o mangangi panga. E le mamai lea kua. E le mamai lea kua mamau. Alu waku e toni e waku i kai le upo lea kua. Peo ngai whawhonga mai. O le kele o saimua mua toni. Kele o saimuni muli mai toni. A o le mamau le nge. So le uwha maungi e le upo lea kua. Amu ia le kangaka e wala au mai. Wow. Lai whai. Amen. Ia o le muni maunga. Amen. E le tua e toa tasi lona vi inga o le si le menga o manguia ianga po. Ai whaafonga i mea uma o le po. It's all for the glory of God. Amen. E le ise se whenga suias kangaka. Pone a fo i roka poko e whaasuka ka upu. E alua koe whaari i kangaka ia kai. Ai o le upo le akua. Pa e vai akunga o le. O le au onga le akua le ke fuosa. Amen. Ia o se mo le mauola na. Ma le whaalo alo i le. Pa ia fo i o le tātou mafutanga le neia. Tai au, ngā te leo le. Sue fo i o sunga whenga inga mona tu whalitua. Te ilua. Whamangalo mai o kero kikiro sport kalame o le walua kuare mea ai o le tuina le vanoa nei le au ona le tua mo le upo le tua. Ia, ka ko o kurora ia si o le tatu whamoi moe. Amen? Ame le tu whatasi o wao tatu whatiloi. Sunga ia pasta lofa ma whatua ia Florence o lo ngā lua i tonu o Merepone i Australia. Malanga mau mai na utupul meval au mai whaife au. Mai pasta lela uluaku ka kolua ia whafkakele le tua o ngā luenga e whaiwhapen ha ia toi tu whatasi o au whaiwha i ka wau ngā lotu Hey, hey! Oh. Suli. Praise the Lord. Praise Jonathan yo tefa. Wamayoy. La setala, famia. Ya, fale yulo judo ta. Toe bibilo mai le round about. Ni tua vale. Ya seki. Yeah.
Praise the Lord. Ya, vi ia le tua. Malo le Sefo manuia. Fa ta lofa fa toa. Ia auna le tua. Sa fa inga fo ia fa tua. Ya, vi ia le li. Malo le Sefo manuia. Ta tau fei lo ai fo i le malnei. Ya, vi ia lava le tua. Tai fo i fa toa i Tau sau nei ia mawaile nei ia no mafatanga ia o te tulai fui le pole tua ia le li fa ftai ia mo le silfia ko le pole tunu e aina fa uma mai ia na tonu wa ia o lo ingo o lofa tau fa umia tu lofa ile tua o te sau mai Melbourne i Australia ya me wa mala foi mantofia o le tua o te mo e mai ai la pito ya vi le tua ya o Togiola e tu la e lunga ya o Florence ta Faeli i le tua ya e le ngutu la utala sa ta un felo tolu e tuli menawa Amo mana fai lo tale lo tolo auto se vale lo tale se mo tele to fial una wa na ngo tele fiatama ya ko fia kamar fa fe ngama sa wa maro ieleli haleluya ya ole talemoni ya e fesi fa bitol na sungale ya no tala te molima watu o le tausangan tene faisi ta pisi o mamalanga o le si mamalanga sa ma mai foi nei na ma foi tu atau nu uli taiao ma o to ta penga mai le ma to ma te to malanga i foi sa mo foi la si pisi o le schedule tausangan tene na foi ai lau tala i lam tang tausang ngai so to lu o tausangan nei ya o le a fa mai pa le le ta malanga kasia ka malanga ka malanga ya o ke kopa ya ka ilana i vala de foi na on tine ia sa usta ia ma le matala na fai ya te wa longo tala ia ilanga sunga le no vili mai le fa venga ya ono te lo foi me fa pe no ngal venga fa uso so tai ya ba ya foi ha ka ko ya ai te wo tango te lo passport ole no mongol tala no po na malanga ya le sungal tia kono ile luotol ai na expire lo passport de luotas ya o wili mal fa sole na expire ya saka mi o ile ave me la le o mi fa ya no va tu le lo fa lo tus ya ma to topel passport le la uta to ve lo ya ma wa to sole foi malauta la ya le o ko malanga mo ye o melo va pia fa picola nga sunga le ai no saula no velo tale le tua o tele to so na lu ese me ya lu ta we foi lo so fu a we ke so nga lu va vale gi me ko el ye fai le tua po le ese me e te manui ai ma ye fai o ma fa manu yanga ai so un po so ma to va lu ma to ye fia lo to no po ile mantango fio moli magma tango fie ia au no foi na ala foi nu tau ia wa ole ia ta ole mana vola amen ia leli ba tai ba fe lo ia bo mal sunga tai ta ia bo pol sunga fa fenga ia malanga mai ia maula bele malanga mai ile ia na sa wi fe mai pe ke fe bildi ala sunga ile ya te wo mo fasitala ya ole siula vale le yuta ya vele ya no fele ya ole matasi le bolima winga ate fe me ya le la ke mo le ki ya fa ta ya uso wa ta fe lo ai mai nei ole siula vale se ya yuta te manga tu ina no ka palini ya ka polo ai malo ye le li tamalo malili tamitel poto nofo al mesili wa ta ile tua amen ya yang ya nga ko ya so avele la nga wangi al tosili amen
le foi fa la langi la ngasunga o ko malon se fua mo yo fa sai o te lola fa ya o ngatu ya ta mai ti fa fonga le a fa na ia no po o la tala le sa fa matala la na o nan po la la tu le fe a o na po ta pena le umo fa ya mai la me ta pena no torna le sa ka pena oki esse calire se lo dico ta pena moliola e fa va amene ta pena moliola e fa va lo ngawinga ko nga soifua le ke soifua ye ke kawa e kapisi awale ngofo mai tala le sa fa matala no po le tai ya no po tontai empty ava Samoa awa kia au kia ki ngao awa kia ki fa valvelea awa le Togiola yanga awa kia ki ngao fa ya ngai ke soi fua ngai ngao la la me la avia aru ngao ala amen praise the Lord fa fetai le tua o leia toe o leia tia o leola te mana tua le talanta vita fa o ya tia o leola nei o te fai pe senga i lo wa tua amen hallelujah praise the Lord te le la tala ave ana po ai me fa o le tua so le o la ta pena i le ola e fa va vai va ta se le ola e fa va amen ame ta pena lot le o te le fie lot I hate death. Aqui, amen. Atala me lo tu spaiele manuia lo. Ale winga lo fam telanga fam me o le toe fili. O le toe fili, e fa o matia o le oti wa manu malo ke riso ai le tunga mau. O le ai exist le oti. Ai ta pena mo le fa va le matango fia yo le fiau ye lo ye le taimi fa be fo yo le sunga le tia kon ne ai ta pena ma fa la tele lo ma fa fau ye le ola e fa va lo no winga ye ta pena ye poto e te soifua ye poto e te ola amen o te amoya la le fiau na po ta pena le ola e favau ma fasili o lana me o le ta pena e fapei le ta pena pe lanu momu pe lanu violele ta pena le talala efeso Paulo le tusi efeso ta pe lua fa pe sfutasi fa yu le lo fa te watua fa fonga mai ya ngale u pole tua fa pe ona o wia no bo ya fa pe fo yo le aso le nei amene awa o lana lava nga wenga i tatou na faya i tātou ia ke riso Yesu ina ia faya ngālu e ngalelei saunia na moae le tua ina ia tātou saba vali ai na faya i tātou e le tua ia ke riso Yesu ina ia tātou faya ngālu e ngalelei say amen hallelujah ele isa ona faya i tāua e le tua ele isa ona faya o e le tua na faya le tua male mafa fau male finangalo le tua e yelo wanga amen Togiola praise the Lord au ya te oe leola ya fa ngata tau leola lewa faya tu le tua ya te oe ele so na faya oe ana faya oe ina ya faya ngal wenga le wa fa funga ya lo na polo o te alu mal negas ma ngal wenga le kami ngaruenga lele hallelujah aole yai ngaruenga lele sai yai ngaruenga lema amen there is life before the cross and it's far different from the life after the cross hallelujah so therefore we are God's handiwork we were created in Jesus Christ to perform and do good deeds good works why in order to please our Creator. Amen.
Ona ole sili fa metala la pastor le ole le yo to segili pose. La se me fia me tu. That's your question each and every morning when you wake up. Hallelujah. La se me o fia le tu. Ale wa mai da solene. Fia le tu inga venga le. Amen. Sei foi le lang nei mai lo e taua unga venga le. Your works are valuable in the eyes of God. Hallelujah. I say, "Langa yele la ngaunga, le la tongi le tau la yele palo le kare si konito." E yeye ngaru ngau ya ru ya ngaru ngaba frima tamutut. Praise the Lord. La le wingo from chalanga. E ta ua ngaru ngaba fama wina ita to le to so fuana te olai. Pa mia, ole matua te le o mele le ni te tonu ya joy. Ai mana o mi le fana na mai fa fo ina ia fai ba fa mo dia ngai le sita mata na ia o ta fa. Say amen. Hallelujah. Ma ngai ia ngaru ngai le cha ba fai ma fa mo dia pa mangwia. Mangwia yo to fina ngalo ya ngaru ngai le sa fa ia a o so forma le ia le sunga il cha kono. Amen. O te mo ma o te sa mai Australia. E se foi o te ua tu le man. Ia e tula la ia ti a kono mai ai le amatanga o le saudinga e umma o lea fa fetaia ele uni vai na fau ku ava mangi bomul fa ngoi te pi o le afa le saudinga ai fa fetaia tu ora na sunga ngale o le matua e manui alo e lava la fa ka lo fo mai ma asa ka nga ke ko ko le o le man fa ta si mo le tula ila o nanga e fia mai le loto amen. Vai ai o sauninga o fangu vai o le si me manui fa mai o ai le ata mai ipu wa o le fa manantunga e le se ipu titi le au ye le solo mai fulu amen o nganga le nga uma o lo ye la nga ngana o fa ya tu vi ya le na fa ya tato say amen e ta wo wa le le o le kwa ke le o nga le ale me man to fia hallelujah ke mo fa fo se yo mai ki o pa ke praise the Lord I don't tell you nga le amen amen lona winga la le winga lo fa mtsalanga a fa yo nga ke ngofo mangyau me fa le kong mangyau me le ama le wo fa ya tia jole fina nga lo le tbo fa nga winga le na fa ya i le tbo na fa wina tatou ya ke risa Yesu ina ya tatou fa ya nga winga le ke man kol kala ho le ile Samaria le amen. O fia afe mafe ko sana kalmaika nga fai do mai ile le tala le sama le le aya o lo la uma pe ya cho o mai ile ta hole le ta wo nga le fai ma fata ta inga amen. Praise the Lord. Le foi nga sa mo now he's gone leaving the footprints and the legacies for us to cherish. Amen. Inga le mana tua mga kuwa ya asu nga ua ele kai ngalo vi ia le atu mai fea le upu le atu a wina mena ta ua no fa longo le upu le atu se ya mai te se mele le puna e maula e tonu ya se ya ta fe ma fa le manui o le atu ina wa fa longo ma fa tu ma sta le upu le atu tele ga longa le te tawon tatu fia a to e inga longa le nga ola so le fa mucha ga longa le amen. Aisha wa fausia tatu wele tu ya la ya Kristo Yesu nga meleleya say amen tele meleleya le tu wa faya ya joy le la wa ya ngambia hallelujah. It's about time to tell yourself enough is enough, and it's about time to arise and acclaim. Amen ngaru ngalele ole makwa ole kele o keloa hallelujah. Ole ale temi o mo yele o ti praise the Lord. Ai o fu ngi fa pe ola fa ku mo lo ma fu e kwai mo yoki e ka fiaru la e ka lu la ni o me fu ile familia ko e ka lu la ni o me Yesu ka ke o le la lo la amen so ka pisa ma e alu ngi ka mi le la e ye lo wala wina na fa na wai oi amen ben fa be la na o ave se si lo la fa va o ma luenga o mele le ki fa ya e ai na le loto le sina ya ma wia lo na loto ma le ma fa pe fo ka le ya ko amen ka wa ku le ngal wa ma luenga o lo ta wa wa ma luenga le na amen
ala sai le nga o le o le fa ba o lo fia kama ai le pasia ku le fa ba se o la si o ma fio say amen hallelujah glory be to God a ka fara la via ku nga ruenga family tala lo tus pa yo a maka ku le so nge a wongi ko fa la vele venga yo me o le o langa sama sang ye la me o nga ruenga kwai o nga ruenga le aya say yo fa fia ile o fili ma ya o fa na ta say amen hallelujah wa mo yo praise the Lord. Let's all day by law we beno fia to esele o langa ai fa funga yo kan ka sa fa ngaka o kan ka sa yanga nga me sa fa fo a wane ina wa feto ai ma ke riso Yesu hallelujah ole nei o me ya o ise o ya ke riso ole tangata fo ya wa ma baile ola tuai wa fa fo wina me o say amen wa follow ngana wa follow sabani wa follow falling amen praise the Lord wa follow ila utala amen e te utala man we is amen hallelujah isia la no uma na tu mata manga uma mele tu ya tu o le kele yo mele le ya ki oi e ye mele le ya ki oi le ya ki au e ye mele ya le ko le ya ki oi le ya ki oi amen na fa me e ga lo fa asida ko mo le le o ya lo fo le tu o mea ngama mea ia e wha ila whakasi o wale de ringo le tua aya ai tapati ai le loto fia ma le manuia i le tua say amen say hallelujah say praise the Lord e fia le tua ia te oe aisia ina ua transform oe e ala ina whelua ino lo ma fau whelua ino lo loto o ina whanau mo ia ina o nanga le le whai amen whaaftaia i le tua i la o danga Ausia Togiola vi ia le tua le foi fasua foi na ile nga wenga mamana male alofo le tua e ala ile Togiola fa fetai le tua ya o le wo usau wa esusuma etala au mai wa tato mori mawina ile ngata na po ne yaso o ka le mata mo fio le anu a le ave metala yana mele le fai e musse fa le tomu se fa mo e musu ne che ko fa le tomu se ipu e musu ne che wa le wo na ile tu praise the Lord I am there e na mana tu manga we mai ia vi ale na fara ia say amen hallelujah that's they fa tai le tu fa tai basta fa tai mo le mo le tu le wo sa we mata watu ia hallelujah that you are full of good works e tumu oi na wenga le lei au le fa mo fo ko ko na me le lei le tua pe na foi ai paulo ya Timoteo ke lo le timo o le makwa ke le o me le lei ko ko mia ko ai au ina e fa na yo ya era le so so le na pa ia selema hallelujah ke le o me le lei ngai ko mia joy e avetala hallelujah e manuia le wa fa fo ngala ngale mo mo yo poto ko le e tu le ia itana le te fa lo ko ia ha le amen saukana ave o me mata mo fie na foi e la na una o Sefo ai foi ma fa ma ia joy hallelujah le no ta pena lo Sefo mo le ola e fa ma e ala lo va fa mai no le Sefo mo le ola na ia joy foi mai na to e foi e ta o ia de riso Yesu amen hallelujah le ngaka le anga male ko le nga miti ia ke riso Yesu amen tanga ta fale tomu ma ke riso le tu sa miti ia ke riso Yesu o ingale ma family o sia o le wata le ia fa bela la apostolo o te fa te ia tu le tu ono ke riso Yesu o ia o fa ima le amen o le ia wa fa na wa yai ya la tala talama ele e te sango mai ele e te ngalu mai ele amen a o tapu e se sio mama ya tu ya joy mfape ane kafia beyo kafia mowa I wish I have a t-shirt like that say amen hallelujah vi ele tu o te spati fa tai le tua fa tai le no fa tai le sumai mo sau hallelujah o te fape atu o e tanga te manuia tele mele le tua na ia o e le tai na mai amen hallelujah tato ngalulue ma faia le fida ngalo le tua per mela apostolo e le ia sisi mea ia fia mai le tua ia
Amen. Ia fia le tua ia te oi mo le soifua na e te olai. O amai o ia sofoiso. Ia fia mai le tua. Ono so fakiriso Yesu. I salute and I say, I love you in Jesus' name. Fama le tele le tua. Pa tai mo le vanoa. Ono kuriso Yesu. God bless. Thank you so much. Thank you, man of God. To have his own party here. Leo fu boe nei. Savia Yesu, Yesu e kango ave fa fonga luanga lenga ya oi e kere ro fa. Amen. So Yesu e kango e fa me nga patole ono tanto taimi. Yo le la tuina tu le avanoi le kako kifanga. Le la e ko sila ile au le ke le au na le antua. Ia mataimi fo isa ia le ia soifuanga. Ia ona fai o ele o tatou nei ia enjoy. Kenuncia. Love
Everything all right? Just forget it and focus. Okay? Have a blessed day and good night. All good. See you after. Later. Ja, hier en toe after ja toe je. In tato na foi na foto de não tanto claro. Ook as ou le ja. Eu na te foi lea ile ngai tu faftai mal falolo. Faftai tu ile o na le tu sai mo le upo le tu le tai hawa. So powerful way. Amen. We all have purpose. Wangi ngalo le meanga. Pe on foi atu le matanga. O le soifua e uma e ngala e tau nu upol kala me le tua. Ni ai se vi inga ku kusa male vi ingala ngai le mo le tua. Amen. Ia te loa wo mati u tanto fa moe. Ono tanto taimi o le fa mai tanto sauninga. E lunga foi o sanga tu mau. Yeah, pole ele foi. Wa tofa ile atua because Tony now has become a seat. Lela fai ni Tony mafatu. Lela koko o le ele la. Amen. Ngo fi ngaula wa li ifu ngala me ko ku. Pa feng ko ku fa feng ngamia. Mai kala mai so le se. Fa ngale ko ma fa si ku wa. Fa fenga kupula o pele ko. Fa fenga kupul fa ku pele pala. Na fa mai lola ia, o le a kokola mal makanga. Ai, kupua e mal makongo fi. Koko aku ele manga ia, ai kupu mai o ka se manga ia. Ia na ka penga ia ka ko kulangan na. Ai o le bala watu mal fa loalo, le sunga ia pasta fowina. Ia talo e fai tanto maftanga ia tanto falinei tanto tele ia nga ia tulungole o le ala nei tu la le tai ama falwalo Hallelujah. Tamama tu sauni ma tu ja ia tulungole ala Mormoni atu le saona o ona roa te e pere ia te oi. Ionu toi saoninga e lamu ma wai. Te o toi mo moe ai e whaktani naso lo toi whiunga.
O mātou tua tātou marau fio nei tu rara. Kia leo leo ina te tai mātou nungolea. Se ia whae wina sauninga omo nei aso. Po ina vi inga ia te oema mātou atua. A taila upu. A tai po kalano nei tai aoro mātou atua. Tu mauru vi inga ia te oema. Mātou te arofa ia te oema mātou atua. Ono Yesu ke risolo mātou o liki mono mātou paola. E lai mātou. Tano nei tai ao. Tātou alarana patasi. Amen. Amen. Mala watu mana whaloalo le pai o lau whainga luenga mo tātou tiute. Tātou te molmoluina atu. Le tino lana wauna. I tono tātou whale nei whatase mana tātou tonga mau wha mole lava.
Tala
fawatsoe upona nei pese. Tuya yoe taimilia. Hallelujah. So far, you tauri mai na nei.
Ile ala saba piapi Sabari mai Yesu Stefano Anoai Dole alama Fita Faingata Efetaya Ilunga Odeawa Sabari mai Yesu Mai Mangere Ngau và những cô lấy đi ngau rùa mấy gì à gì cô lấy đi đúng không Sofia fia Atamai me aso eleto Eleto e whanonoa Ke mali nino I mata Kai mafuta e whaababau Male na mali Ona o au E ole aso O se aso fia fia E ole aso fia fia E awai a Yesu I fofo O paola Ole ai e tai tai lo lima Ma be agu I le nanu folaina Ma be agu I le nanu folaina Ya, ele nei tolale taiau Tato o mai se tasi foi o sauninga pito sili ona tāua soifuanga tangata Whaataunuina o le upu o le atua I ona tātou loa ia Sa whawina I tātou I le palapala Ia tu sama le whaataunu o le atua Toe fo I le palapala Ia o le awhaitauina le upu o le atua Whauta mai o te tauantu ia te utou le mea lilo E le momoe tātou uma A e li ua tātou uma E whaafua sei lava o le emo le mata Pe a ilia le pūwha uma A wai ilia lava E toi tutu mai ai e uoti Ma le ola pea E li ua fo I tātou A wai te tau o na ofu le nei tino I wali I le tino ola pea Ia ofu fo I le nei tino oti I le tino e le oti lava Pea ofu fo I le nei tino I vale I le tino e ola pea Ofu fo I le nei tino oti I le tino le oti lava Ona tau nua I leo le upu Wa tusia Ua whau matia le oti I le manu malo Le oti e O feo I ailo utui Tuunga mau Fea lo manu malo O le tui o le oti O le angasala lea Ma losi foi o le angasala O le tū la fono lea A e wha whetai tele I le tua
O le na toi foi na mai le manu malo ia te tato. Talu lo tato wali. O Yesu Keriso. Amen. Ya. Ole a tui nei lalo ia. Tino ia fa wa wili tato. Ole. Aí voltei esse aqui. Olha. Dole, mucho. Mangere malanga. Haleluya, haleluya. Ya ile kule faitua tasi. Ro tato tua e ome uma. Ua ia, whamana wainai, mawala uinai lana au onga. Le te akono ia Ausialemanaia tonu. Ua tātou poto fo i le ngangai tas, tongu le whaafitai. Ono o le soifua o lana au onga. Tātou te tui nātua i lona tino i le ele. Pei ona fausia mai ai. O le ele i le ele. O le efu i le efu. Ma le lefu i le lefu. Whātalitali ai ma le mautinoa. I le whaamoe le toi tū mai e ala ia Yesu Keriso. I lona mana tua na te wheliua ina i o tātou tino pala. I le tino e le pala lava. Tino mamalu whaatasi mai ia. E whaavavau lava. Amene. Ma e koe ususka ko peses kasi. Ia ona tuinatu le nei vanoa mat alo le sunga ia basta alofa fa tatou i nei tai au. Yo te fa manu ia te vai taua ngai ia te oe loa ele ai se tu sama oe ele ai se tu sama oe ia oe ia lo sing it again. Tu sama oe ele ai se tu sama oe ia oe ia lo te whaia, ia ngangana atu ia vi ia oe. Hallelujah. Mātou. Amen. Mātou i nino whanga lo mātou tua e tuina i whai whaapitoa. Tino lau au nei le lo mātou tua. Mātou whape atu. Ia vi ia oe. Ia vi ia oe. Ia vi ia lava oe lo mātou tua. E te lai lo mana e maise lau whionga lo mātou tua. Manuia le tangata i tuina atu ia te oe lo mātou tama. Ya, papenona vi ia lo swafa, masanga vi ia oi me umalava lo matu tua. Matu sauge lo matu tua foi ni no fanga i steimi. Awanga le pea u famnianga ya te matu. Matu moli mawina i pea lo lele i matu fa pea tu. Ya te oi lo lava vi inga. Nei masa umalava e oi le fa vau. Pa muia fa toi loto ainga lua lo matu tua me sutina ya sunu malfana. Muia i matu umalava. O le viinga e la i oilo mātua tua. Lo lava suafa kerisa Yesu whaaftai. We say amen. Amen. Amen.
le ko fa lele. Ai ka ngo pa u ila usunga le fa ngai ngar kai o sa winga. Le ala o mapu I fale maku le makava o di seu. Le o mapu aku le kingo maliu o le sunga ki akongo. E ka lainga ia usia le mangai aton. I longa ori sanga ku mau. Pa kali ai le aso e koe fio mai le ni faola ma mafuko mai. Pa pele o sa mako fa makalanga mo mori le nganga fa fa kele le sunga kai o sa winga. Sunga I fa fa ngai ngar ngofa fa fa ngai. Mori le nganga fa fa kele le sunga fa fa ngai ngar si. Maringai ai, o dia kulia nganga fa kele. Nga ruenga fika I kunga sa fa ngai mau ko. Mai lava ile kai mi sa wala au ile kua. Ile kalainga ya usia. Sia pa ia maringai kua. Mori le nganga fa kele. Ile fa maka pa roiga sa mako fa makalanga mako fa pele. Umi sa mako kalanga vere ma lapke ngai yaso. Sunga I fa fa ngainga. Ai kai o sa unginga mai se ngofo fa ngainga. Pa ia rasi lasio le karesia, ionga ngofo ako. Malu ko finga. Ia lao le maokale. Happy day. Ai ni sa kako ko le nganga. Sama ko kana le nganga. Malo. Tano fa lalo. Fulu, fai lava lo fonga e fai mafonga wa pa ia ai ngalua. Papelea ele kai ku mau se fam kalanga. Ai momole ku lenga fa kai ku sai man va ia fa lo alo. Sungai au ngale ku ai me se for sa mo pok ngi yas. Ia fa fe kai kele. O apelo se kala. Se kai mi fa uma ka upu yo. Ia ngi yas fa kai kele moro. O vala uria fa lo alo au ngale ku ai me se sa mo pok man pa ia re kalesia. Ia ta fa ka ko fa penga yong fai ka ko fe raila e fa uma ngi se ka ko upu mangira so fa tai ai halo ya yo kuela ngase leo male ngano pa lo pa bole ore kula se kuno male no ale ka pe pero ai ro ko ai ngala ka ore ate pa tai Tony.
tua. Tua. Com vai, com que é o capa, Aí dá no momento, mas Tony. Mangere malanga Ausia. Togiola, Ausialemanaia, Wina oe, Tony, Kaua ukapa pompa. Iya sudah. Antoni. malanga ali Ausia. Ausialemanaia, Natua ainga lo fatali, ua balauina ne oele tupu ile lani, olau pelina, o oelau peletasi, olau pelina.
Orang boleh semua. Dia pusat kamu, itu ada semua kasih semua Rakong. Mayasin ko po. Ya lewa. Oke ala fusikas. Kaya po yay. Ini kaki pai mali yo. Ya, ini gua awala na fusikas po. Ala mangaya le. Ako pasa ban. Ya kangil kay mi undi si kay mi ka ko persipia yo. Ya makapon kapau at ya sa palang ale ka kuya man follow. Ala ay pai kala makayo na makuway nga. Ay katong pero ito sa pinilay ni asumay ng bayang naki ang ayang rayon katong palay nga katong kapaway yung mga yan mapangpanga ay tayo Yesu natin Siti alawa bega Siti alawa bega Yesu
kuanga Ungisani ima ole ni kuanga Ele ina uwa tuni de bali Mulene atufu ina uye manana lama Maima wote anga pakengali kakuni malanga Ele umalava ole ile pala pala Soke eke maua ole koko ale oa Kau ke kau fai fange uma ile ala Ele use mama fawa wana ole lai tini E mino ele ole ananga na poa ele elino Lolo e whaka pau olo makau Olo whakali mai mo e maa Usitilia awale taini Inora pepe tele isola Na koa i mai e lema whakoi oe I a au o te paola Pa alolo au apa au ma e kakalo Mai e mangu ia e ngei po launga Mau te whina whina iai E uri lavana e sa vali I le vali ole ata leo Tiki tene e isa me e trasi Awa olo na la au malo na to o to E whama whana whana la pane I lora Ia o I le lai Sitia lawa vega